Danas je subota 7. februar i planirali smo da idemo na jedan kraći izlet u Advent Dalen ili dolinu Advent u Longyearbyenu na Svalbardu. Noće se nešto otoplilo jer je padao sneg i pada još uvek. Inače je obično negde oko -20, to su neke normalne temperature. Sad trenutno je -10 i sada je 10 sati ujutru. I šta se otprilike oblači za jedan takav izlet sa motornim sankama? Prvo ide ono što bi naše babe zvale Unterziger, odnosno seksi mrežaste čarape vunene, šlofjanke, koje idu dole. Onda idu pantalone sa olimpijade u Lillehammeru iz 94. godine. Naravno, vunene čarape. Onda ide vunena majica kratkih rukava koja je na meni. Zatim ide jedan duks, takođe vuneni, sa kapuljačom. Pa preko toga svega ide takođe jedan vuneni džemper. I sad, u zavisnosti koliko je hladno, može da se obuče i jedna tanja perjana jakna. Danas možda neće biti potrebno s obzirom da je toliko toplo, da je otoplilo. Zatim ide skafander. Znači skafander ide preko svega ovoga, jer ako vozite motorne sanke 60, 70, 80, 90 km/h, ide i do 100 i preko 100 ko hoće, bude jako zima. Nema trenutno nešto preterano vetra, ali ako još i vetar duva, onda bude jako zima i mora se čovek dobro zaštititi. Tu idu zatim čizme koje su termo čizme, predviđene za vožnju motornih sanki. I naravno, s obzirom da ćemo ići van grada, obavezno je da se ponese i ovakva jedna igračka. Ovo je jedan Browning u kalibru 30.06. Ova plastika ovde što vidite, to je nešto što se na dobrom srpskom kaže gun boot. Tu se stavi ova puška. Sad, zašto se ova puška nosi? To je zbog, naravno, bliskih mogućih susreta sa belim medvedima. Još se jedna stvar nosi, nisam siguran da je, ali mora da se ponese. To je ovaj signalni pištolj. Signalni pištolj sa patronama. One su neka prva zona moguće zaštite, odnosno odvraćanja belog medveda od vas. Sad, ovaj se pištolj koristi zato što se beli meda ne plaši pucnja upozorenja iz puške. Ako mu raspalite ovu jednu signalnu ispred njega ili u krzno, može da se desi da se okrene, iako je malo verovatno. Beli medvedi napadaju sve što se kreće, jer sve što se kreće to je hrana, a njima su potrebne ogromne količine energije. Treba samo reći da je svega 5% svakog lova koji beli medved obavi uspešno. Znači 5 napada od 100 statistički gledano je uspešno. Tako da on napada sve što se kreće i napada sve bez upozorenja. Zašto se on ne boji praska puške?
Zato što živi uglavnom od foka, a foke su uglavnom blizu glečera u okeanu. A glečer kada se oteli, znači kada gromada od glečera se odvali i padne u okean, to se dešava uz stravičan prasak. Tako da beli medvediva, nagli, jaki, iznenadni prasci ništa ne znače, on se osjeća kao kod kuće. Tako da eventualno neka prva linija odbrane je ovaj pištolj signalni, funkcioniše, a u krajnjoj nuždi je jedan ovakav kalibar da se čovek odbrani, iako je čovek u obavezi kada vidi belog medveda da se udalji, a ne da se približava kako bi napravio selfie ili neki dobar snimak. Toliko za sad, javit ćemo se kad budemo krenuli. Sati na Svalbardu, Longyearbyen, planirani izlet u Adventdalen. Adventus na latinskom znači otprilike dolazak i označava kod hrišćana period čekanja rođenja Isusa Hrista. Tako da je ova dolina koja ide na istok iz grada nazvana Adventdalen. Spakovali smo jedan deo stvari, čekam ženu da dođe da krenemo dalje. Dve stvari na koje se mora obratiti žestoko pažnje. 3. Da imate dovoljno goriva i da imate rezervni kaiš u prtljagu. Ako ovaj jedan pukne da možete da zamenite jer je ovdje divljina. 3. stvar je da ste obavili sva potrebna sve potrebne radnje po WC-ima i tako dalje, jer ko se mora skidati sa svim ovim, taj ima debeo posao da obavi. Još jedna stvar je bitna, to je da se oblačite jako polako, da se ne biste oznojili, jer ako se oznojite, kajete se sve vreme izleta, jer se oznojite i onda bude jako hladno. Bez nekog velikog poređenja, ali moj otac je znao da kaže: sine, znaš jednu stvar, ko se ženi na brzinu, taj se kaje na tenane. E tako i ovdje, ko se oblači na brzinu, taj se kaje stvarno na tenane. Stavili smo pušku, stavili smo prtljag, imamo vruć čaj i sad ćemo još malo da krenemo. Znači Adventdalen ka istoku, verovatno do Ugljenokopa broj 7, tu malo da stanemo i da se vratimo. Relativno je toplo, -10, pada sneg, oblačno je. Iduće nedelje su najavili -26, 27, 28. Ono što je dobro to je da se svetlo polako vraća. Sunce je još uvek ispod horizonta, ali svetlo dopire do Longyearbyen. Tamo negde 8. marta će se sunce ponovo pojaviti ovdje. Danas je 7. februar. Čujemo se posle. Sad ćemo da jašemo ko vitezovi templari, dvoje na jednom konju. Moja bolja polovina će da vozi, a ja ću da pričam u kameru. Tamo se još neko zadovolja, vidimo. Idemo u Adventdalen. Ćeš da pozdraviš publiku? Duger? Ja. Men har du slått den på? Ja, det er på. Treba da idemo, ali Sonjin vizir magli, tako da ćemo da vidimo kako će sad to da se odvija dalje. Nije nemoguće da ja moram da vozim posle, ali vidjet ćemo. Nadam se samo da se ovo čuje. Alright, here we go.
Advendal. Idemo sada ka centru grada, ka centru Longyearbyena. Ovdje vidite već sve utabano, ljudi voze ove skutere sve vreme, ima dosta snega, tako da ovdje nema kamenja. Inače je ovo reka, ovo je rečno korito koje vodi dole ka okeanu. Da vidite kako cura vozi. Ovo su turisti sigurno, Kinezi ili Ukrajinci ili Rusi, neko jeste, Amerikanci. Iha! Ovo sa naše leve strane, tu je crkva koja se može vidjeti skroz levo. I ovdje su također smještajni kapaciteti za ove koji rade u državnoj službi, znači za guvernera i slično. Sa naše desne strane je noviji deo grada Longyearbyena koji ima otprilike 2500 stanovnika u totali. Inače u gradu je univerzitet, jedna škola, takozvana Folk High School, muzej, jako lep muzej polarnog istraživanja, turizam, radnje, fenomenalni restorani sa jako dobrim kuvarima i stalno se nešto dešava u gradu kako bi narod imao neka kulturna događanja i dešavanja, da se ne bi ljudi dosađivali i da ne bi bili deprimirani. To je naročito bitno u ovom zimskom periodu kada je ovdje stvarno mrkli mrak. Sada je, kažem, svetlo krenulo da se vraća polako, ali trenutno je, na primjer, jako popularan i dobar jazz festival. Polarni jazz, odnosno polar jazz, kako Norvežani to kažu. Bili smo na jednom jako lepom koncertu koji je bio takozvani foreplay, odnosno predigra za jazz sam festival, gdje amateri odavde iz ovoga grada su učestvovali. Znači samo amateri, bilo je fenomenalno. Prosto je neverovatno da jedan grad od 2500 stanovnika je uspeo da nekih 150 ljudi stavi na scenu, u totali naravno. Sad moramo da pređemo drum, nema nikakvih kola, ne vidim. Vozi Miško, nema ništa. Ovo s naše sada trenutno s desne strane je univerzitet, takozvani UNIS. A ovo malo dalje što vidite, također s desne strane, je muzej. Muzej za polarna istraživanja. S lijeve strane su radionice. To su radionice, ima i pivara. Ovdje su također i smještajni kapaciteti za turističke vodiče. Evo ovdje stoji North Pole Expedition Museum s lijeve strane. S ovo s desne strane je stvarno pravi veliki muzej. S lijeve strane su, kažem, smještajni kapaciteti za vodiče koji vode ture okolo po Svalbardu do Isfjord radio i do istočne obale preko jednog letera. Jedna tura koju smo moja žena i ja obavili pre jedno 2 godine. Nije pre jedno 2 godine, tačno 2 godine otprilike. Bio je samo mart mjesec 24. sa Petrom i sa Davorom, gdje smo otišli na istočnu obalu ovog ostrvlja preko Glečera i gdje smo se vozili po ledu koji je na moru. Vidimo sad, ovdje bi trebalo da pređemo okolo na drugu stranu. Nema potrebe da punimo benzin, nema ništa, vozi Miško. Ali nam sad benzin ne treba jer je rezervoar pun.
Inače vozimo jednu Yamaha Venture od 1000 i nešto kubika. Ovdje malo nizbrdica, jel da? Ovo s leve strane su pumpe, benzinske pumpe, a ovo s desne strane su turistički vodiči koji čekaju turiste da ih opelješe, da ih odvedu preko Glečera ili do Glečera ili do istočne obale. Ima tu predivnih terena. Jedan od snimaka koji sam napravio je upravo sa te ture koju sam pomenuo od 2024. godine, koju možete vidjeti na mom kanalu na YouTube-u, koji se zove Putuj Igumane. Naravno, Iguman putuje sa Igumanijom. Sad ćemo vidimo šta ćemo da radimo. Mi ne čekamo nikoga. Imamo našu pušku. Čekaj da vidim dalje, tu jeste, tu je puška. Imamo benzin, imamo dobru volju, imamo čokoladu, imamo vruću vodu i to je to. Sad samo treba paziti kuda da se vozi, da ne bismo se s nekim sudarili, iako je ovo jako široko polje. Advent Dalen inače ide na istok, znači pravac u kome ćemo se sad kretati je pravo otprilike na istok, ide ka Glečeru i dosta je ravan, fin je, može lepo da se vozi bez problema. Naravno morate imati vozačku dozvolu da biste vozili motosanke. Mi danas nismo imali potrebu da stavljamo prikolicu jer nećemo da se zadržavamo nešto pretjerano. I to je to. Sad ćemo da vidimo, ne znam zašto Sonja ovoliko sedi ovde. Verovatno zato što je se magli. Jel ti se magli? Ne. Magli se. Jebi ga. Aj, vidjet ćemo kada se malo ubrza. Mada ima kako se zove, struju u viziru. Vizir se greje, ali se i magli. Aj, vidjet ćemo. Idemo na put. Andiamo. Vozi cura, ko pravi. Ko miško. Ovo što se u daljini vidi, to su već ture koje su otišle. Nažalost je loše vreme, to jest oblačno je. Tako da se ne vidi panorama i ne vidite belog medveda ako vam negdje iskrsne. S desne strane što se vidi, to je grad, eto. To je Longyearbyen, nazvan po nekom, da li engleskom, da li američkom istraživaču Longyearu, čije ime naravno znači dugačka godina. A Bien na norveškom znači grad. Longyearbyen znači grad Longyeara. Evo ga čika, s desne strane, sa kerovima. Ovo je super, ovo je najbolje. Ako ćete dolaziti na Svalbard da biste vozili na primjer zaprege kerova, odnosno sanke sa kerovima, najbolje je doći u periodu prelaz februara na mart, na primjer, ili uglavnom pre Uskrsa. Tad je fenomenalno vreme, svetlo je, znači skoro uopšte nema noći više i jako su lepe ture. Imate ture s noćenjem, imate ture bez noćenja. Jedna od najlepših tura koju možete da imate, to je ili do istočne obale ili još bolje na zapad, preko ruskog grada Barentsburga pa do Isfjord radio. To je nešto fenomenalno. To je tura za pamćenje, što kažu, once in a lifetime. Zaista bi je preporučio ko ima vremena, ko ima volje i naravno para. Te su ture su jako skupe zato što podrazumevaju žestoku logistiku, rezervna rešenja i slično. Ali ako ćete da jednom u životu batalite put za Grčku, za Tajland, za šta ja znam zašta, Maldive, Bora Boru i slično, onda uzmite tu turu da idete ka Isfjord radio. Fenomenalno. Ima i sauna tamo,
tako da se možete kupati u moru koje je tokom leta jako toplo, bude do 2 do 3 stepena. Udi levo, Sanja. Levo, jebi ga. Izvinite me što psujem. Ovdje ima tih ledenih tragova koje treba izbjegavati zbog ovog kaiša, pogonskog kaiša, da se ne bi cepao ledio kamen. S lijeve strane je fjord, ne možete da ga vidite, a i najbolje će biti da ga ne vidite, jer ako ga vidite znači da smo upali u vodu. Evo ga kolega vozi. Tako da je to za sada javljanje. Malo smo više pričali, ali ok je kao možda malo reći nešto o Svalbardu. Inače na Svalbardu ima otprilike 3 do 3,5 hiljade belih medveda, a 2,5 hiljade stanovnika. Beli medvedi se drže kao obali u priobalju, mada znaju i da dođu ovdje do grada. Pre jednu godinu, 2 su morali da uspavaju jednu mečku sa 2 mečka, jer ih je ona bila naučila da ulaze u grad i da kopaju po kantama za đubre. Jako opasna stvar, tako da su morali da je uspavaju. Više puta su je nosili u divljinu, znači uspavljivali i nosili u divljinu, ali se vraćala, jer naravno mnogo je lakše kopati po đubretu i nalaziti hranu nego loviti foke. Lov na foke je svega 5% uspešan. Mali medved beli kad se rodi, on ima svega 500 grama, znači pola kila, ali zato dostiže fenomenalne vrednosti kada bude veliki. Mečka drži mečiće, obično se 2, tako da kažem, okote robe, 2 komada, drži ih kod sebe 1-2 godine i onda ih otera. A mužjaci koji su samotnjaci uvek pokušavaju da te mečiće pobiju i pojedu kako bi mogli, kao i sve druge muške šovinističke svinje, da se pare sa ženkama, jel da? Moram da sebi pustim grijanje na dupetu, jer sam počeo da se smrzava malo ovdje pozadi. Znači ovi grejači za dupe su da se snajka ne smrzava, jel da? Ja bi sad bio jako srećen ako bi ova moja snajka pazila da ne upadnemo u fjord, jer nešto baš mi se ne kupa u februaru. Idemo. To je bilo to za sada. Do sljedećeg javljanja. Putuj Igumane i njegova Igumanija. Stani malo, ugasim ovo. Okna broj 7, ali nemoguće je, zato što se ne vidi ništa. U stvari moguće je, ali nema smisla. Tako da smo rešili da se da se vratimo, jer ne može ništa ni da se snimi, ni da se vidi. Potpuno je bez veze, nažalost. Ali probat ćemo opet u ponedeljak ili utorak. Tada će biti, znači, minus 26, 27, 28 stepeni u plusu, u minusu. Biće vedro i moći će mnogo toga da se vidi. To je sve za danas. Ćao i vidimo se. To je bila ta runda. Kao do okna 7, ali ništa se ne vidi, nažalost. Ne postoji mogućnost za neke repere da znate gde ste i kako ste. I nije, što kaže, zabavno kad idete ko guska u maglu. Yamaha RS Venture 1000 kubika, 120 konja, trocilindrični motor sa automatskim menjačem. Moja žena pravi grimase, to nju apsolutno ne zanima, nju samo zanima da ima grejanje za guzu i grejanje za ruke i grejanje dole za stopala. Mašina koja je, ne žena moja, nego Yamaha, mašina koja je
rađena i projektovana za dugačke ture i pokazala se stvarno fenomenalno na svim turama kojima smo išli. Prikolica takođe, ako ćete da idete, to jest nisu sanke, ovo su motorne sanke, a to je prikolica. Ako idete na duže ture, da imate i za benzin. Ovi motori, njima ne treba ulje. Oni imaju ulje koje je zatvoreno i u principu, ako je sve u redu, to ulje se ne troši dok se ne zameni, naravno. Jako dobra mašina. Vrlo smo zadovoljni. To je bilo to. Do ponedjeljka ili utorka, kada će da bude lepo vreme i hladnije. Doviđenja.